2026 kum February tha ni 2 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Siangtho mun Matthew a lian 18, a no 1 pan 4. Tua hun laitakin a nungzuite sia Jesu kungah hong pai a, vantung ngam sungah a kua lian bel ziam ci-in dong uh hi. Tua hi kom Jesu in patang khat samin amate mai-ah dingsah a, a tatahin kong ci ciang, kikhelin patangte bang na suah bua uh leh vantung ngam sungah na tum thei batu uh hi. Vantung ngam sungah a lian bel sia in ama le ama kiniamkhia a, hih patang bang a hite ahi hi. Kikhelin patangte bang na suah bua uh leh vantung ngam sungah na tum thei batu uh hi. Matthew a lian 18, a no 3. Kiniamkhiatna tawh Jesu nungzui. Ka tenna inn tawh a kinai a minthang pahhuan khatah ko mai kep patangno khat tawh lam ka siau bul uh hi. A mai dihsahna mun sia patangte huan sung khat hi a, ama pumpi beh a ta kongkha pan tumsuhna hi. Kei a tu bawhva in ka tumtu kul kongkha ahi hi. Khupdinin tua kongkha sung ka tum ciangin a nuiza a, ama ka delsuah hi. Tua pahhuan kongkha no sia in Jesu i hong hilna Matthew a lian 18 ka phaw a, tua munah patangno khat ama hui-ah samin vantung kumpi ngam sung a tum thei tute thu son hi. Sontena thupi mama khat hi. Bang hang ziam cihleh Christ hun lai-in patangnote ki-awlmawh ngawl hi. Tuhun tawh kibang ngawlin patangte ngaisutna le deinate kithupi sim ngawl hi. Jesu in hih thu sia paulapin ngual i hong phaw tu uhna, vangdeina le thunei nopnate lah hi. A tatahin Jesu in a nungzuite patang bang suahkihsah tu hi ngawl a, ama nasemte i a kisapna phawna tu a lahna ahi hi. A lianbel kiphawna tu sia kiniamkhiatna hi a, a niamzaw dinmun tawh midangte a tu sem tu ahi hi. Tua pahhuan kongkha no sia in kiniamkhiatna hong pai va zeng ngawl ahina hong lah hi. Jesu thu umte i paizia tu ahi hi. Eite in ngumpa nungzui tu a, ama in i nuntak zia tu hong lah hi. Ama in bangmah ngawl mihing khat bang hong piang a, nasem khat i pianzia la hi. Nangma le midangte hong phaw tu in na nuntakna koi sungsan ah kipualah ni ziam? Koi bangin Jesu tawh a kibangzaw in nungta thei tu ni ziam? Ka itpa awng, ka kiphatsahna le aituam metna tu mawnate hong maisah in. Nangma hong muang patangno khat bang hong hisah in.